combler mes cheveux. J'ai envie de m'amuser ce soir, de m'éclater. J'espère que l'on va danser et que vous allez m'inviter, car c'est mon anniversaire. En rouge et noir, ce sont mes couleurs. J'irai plus loin que ces années de bonheur. En rouge et noir, j'afficherai mon cœur en échange d'un ciel de tout seul. En rouge et noir, mes forces, mes faiblesses, je les connais, je ne veux pas qu'elles s'arrêtent. En rouge et noir, couleur de ce soir, je réclame encore plus de fête. On a tous deux décidé ce soir de vous inviter, et vous nous voyez ravis de rassembler nos amis. On se sent tellement aimé, c'est sûr que vous nous comblez. J'espère que vous resterez toute la nuit à danser. J'ai quitté la cinquantaine, nous fêtons ma soixantaine. Je veux que la nuit soit belle. En rouge et noir, je donnerai mon cœur. J'irai toujours chercher la voie du bonheur. En rouge et noir, ce sont mes couleurs. Les couleurs de la chance, de l'espoir. Rouge et noir, santé et jeunesse, je les ai déjà, je voudrais plus que ça s'arrête. En rouge et noir, l'amour pour toujours, je le veux, j'en fais la promesse. C'est donc merci d'être venu, comme disait Pierrac, ma fourche à languer, c'est con. Quelques mots pour que vous connaissiez mieux Sylvie qui m'accompagne depuis plusieurs années. Une dose de gentillesse, une dose d'attention, une dose de sentiment, une dose de talent. Vous mélangez le tout et vous obtenez Sylvie. Elle aime bien aussi que je la secoue dans tous les sens, mais ça c'est autre chose. Très succinctement, son parcours professionnel, elle a été 10 ans chef de pub dans un grand journal français de pub gratuite, voilà. Après, elle a été 10 ans commerçante, elle a monté un commerce de vêtements pour femmes à Saint-Malo. Et pendant 10 ans, elle a été intermittente du spectacle dans mon orchestre qui s'appelait le Dixie Blue Band. Elle était musicienne, elle était bassiste, elle était chanteuse. Donc nous avons fait des galas dans toute la France, l'Europe, et puis même l'île Maurice une fois d'ailleurs. Nous avons déjà parcouru un bon bout de chemin ensemble, et puis j'espère que ça continuera bien sûr le plus longtemps possible. Nous nous sommes fréquentés pendant 10 ans, et après mûre réflexion, elle a bien voulu quand même m'épouser. Bon, j'ai dit oui aussi, hein. Donc je l'ai beaucoup gâtée, parce qu'elle le vaut bien. Vous connaissez l'expression, parce que... Mais aujourd'hui, pour ses 60 ans, je suis très satisfait, parce que son plus beau cadeau, c'est vous. Je savais qu'elle serait heureuse. Je savais qu'elle serait très heureuse d'être entourée de toutes les personnes qu'elle aime, et vous êtes venus. Shakespeare a écrit que l'amour ne se voit pas avec les yeux, mais avec l'âme. Alors, ne changeons rien à la vie merveilleuse que nous avons à Koh Samui.
Jésus a dit aussi, aimez-vous les uns dans les autres. Donc c'est pareil. Faut pas non plus oublier ça, c'est quand même le bonheur. Donc je voudrais que tout le monde lève son verre, parce que vous ne l'avez plus, mais c'est pas grave, en l'honneur de Sylvie. Et nous vous souhaitons à tous une excellente soirée et merci d'être venus. Merci. On se calme, on se calme. Oui. Il est trop tôt, oui. Merci. Merci, Bob. Encore. Encore. Voilà, c'est ça. Je grelotte. We meet every day, Mrs. Jones, Mrs. Jones, Mrs. Jones. We gotta stay. But it hurts so much, it hurts so much deep down inside. Mrs. Jones, Mrs. Jones. We got this thing going on now. Same place, same time. Gotta be careful, baby. Same place, same time. Every day, same place, same time. Bonjour madame. Oh, les voix, les affamés. C'est moi le premier. C'est moi le premier servi, mais vous avez vu, hein, je suis au régime. Avant, j'avais un métier de serveur. Le serviteur de servir de la pince. Ben non, Ça va. C'est la jambe au poste, ça se prend tout. Je suis déjà un gars, j'ai bien mangé en 2 minutes, comme d'habitude. Ah ouais. Normalement, il devrait avoir fini d'ici 5 minutes. Tu vas aller chercher la viande alors. 5 minutes, ça m'étonnerait. On est au mois de janvier, debout. C'est bien son est au mois de janvier, debout. C'est votre
lèvres à la main, et buvez-le jusqu'à la fin. Prenez votre verre à la main, et buvez-le jusqu'à la fin. Et tout, et tout, et tout. C'est bien. Ceux qui sont nés en février, debout, debout, debout. Ceux qui sont nés à la rive, debout, debout, debout. Donnez votre verre à la main, et buvez jusqu'au matin. Prenez votre verre à la main, et buvez-le. C'était le temps de ma première guitare. Il aimait en fête.
En ce temps-là, c'était Django Gang. Et surtout ça passait joyeux, de merveilleux nuages, pareils à ceux qu'ont dans les yeux tous les gens du voyage. Et sur mon cœur passait joyeux, ces merveilleux nuages, pareils à ceux qu'ont dans les yeux les enfants du voyage. C'est l'histoire d'un beau carrosse qui se promène dans la campagne. Et à bord de mon carrosse, il y a le roi et la reine. Donc je vais d'abord appeler la reine. Et la reine, j'ai choisi Madame Kiki. Reine Kiki, vous devez mettre votre couronne. Le plus joli des petits Kiki. Et pour accompagner la reine Kiki, il me faut un roi. Et le roi, c'est Monsieur Jackie. Le coca là. Oh ma reine. Le roi. Jackie, tu te laisses envoyer, c'est la reine qui doit te baiser les pieds. C'est un garçon. C'est la reine qui doit te baiser les pieds. Ah ouais. Pour conduire mon carrosse, il me faut deux chevaux. Le premier cheval, le cheval de droite, il s'appelle François. Allez François, il n'y a pas de François. Il s'appelle Joël. Joël. Oh, ça c'est le siège du roi. La reine a tout fait. Le roi et la reine. Non, t'es le cheval. Oh, c'est le cheval. Un cheval, toi, t'as... Jackie, avance-toi un tout petit peu. Le cheval là-bas. Voilà, c'est bien. Et Joël. Pour mener mon carrosse, il faut quatre roues, bien sûr. Alors à la roue, je demande GG de GG Mini. Tu me mets où, moi? Où tu veux. Tiens, tu te mets là. Tiens, tu mets ça. On reconnaît ce que tu es une roue. Voilà, la roue pour GG. Moi, il est à l'envers, là. Les cheveux à l'arrière. Je demande ma gueule, enfin la gueule de chérie. Les cheveux à l'arrière. Non, non, c'est pour toi, GG. C'est pour toi, GG. Et une roue. Pour une fois que des cheveux, hein, ça passe en plein. Tiens, on reconnaît bien la roue. Je demande aussi Yvon. Yvon.
et vent. Yvon. De côté là, la roue d'Yvon. La roue d'Yvon est là. Yvon ici. Bon, tu pousses la roue. Hein. La roue, tu fais la roue. Il me manque une roue. C'est Simone. Simone. Qui est Simone? On a pensé à Christian. Ah oui. Christian, il a une tête de cocher. Il a une tête de cocher, le Christian. Si, mets-toi là, Simon. T'es bien là. C'est solide, hein. N'aie pas peur. On va finir dans le cocher. Le cocher. Au milieu, le cocher. Caruso. Là, le cocher. Les lunettes de cocher. Donc, alors, nous avons donc le roi, la reine. Nous avons les quatre roues. Mettez vos roues, messieurs, dames. Mettez vos roues sur la tête, enfin, sur l'épaule. Elle est où, ta tête? Le cocher, tu passes. Je vais devant le cocher. Non, tu vas devant la reine. C'est la reine. On met le feu, c'est la reine. Les deux chevaux s'avancent un peu. Voilà, parce que pour que le cocher puisse les avancer. C'est bon. Mimi va vous raconter une histoire. Voilà. Chaque fois, alors écoutez-moi bien, les roues, les chevaux, les cochers. Les cochers, ils sont bien, ils sont bien. Non, d'accord. Jamais, c'est le vent d'avance, il ne suit. C'est pas dans le tour que vous voulez. Alors, quand je vais dire le mot cocher, bien sûr, c'est le cocher tout seul. Je suis pas cocher, je suis nouveau. Cocher. Écoute, cocher. Quand je vais prononcer le nom cocher, c'est le cocher, bien sûr, tout seul qui va faire le tour de sa chaise. Quand je vais prononcer le nom chevaux, ce sont les chevaux qui vont faire le tour de leur chaise. Chevaux. Voilà. Ah, les chevaux, ils perdent leurs oreilles. C'est bordel, les chevaux. Hein. Ah, ils ont perdu leurs oreilles, les chevaux. Il faudrait un petit peu enlever la chaise de Jacques. La chaise, on y revient. Quand je prononce, bien sûr, leur voix, il se lève, il fait le tour. Et quand je prononce la reine, bien sûr, il fait le tour de sa chaise aussi. Ok. Avez-vous bien compris? Bon, alors attention. Voici. Alors, on est attentif, attention. Voici l'histoire du roi et de la reine. Cocher. Qui partent en voyage avec leur carrosse. Oui. Les chevaux, alors c'est le carrosse. Bon, alors là, c'est le bordel. Hein. On va recommencer parce que ça, c'est pas bon. Hein. Alors, attention. C'est pas des chevaux, c'est des mulets. Oh. Il y a de l'orage ce soir en plus. Alors, je recommence parce que là, les chevaux ont merdé. Voici l'histoire du roi et de la reine. Bravo. Qui partent en voyage avec leur carrosse. Tout le monde, il a qui font deux tours, c'est pas la peine. Hein. À quatre roues. Équipé de deux chevaux. Et d'un cocher. Il la connaît. Le carrosse. Se dirige vers la forêt, mené par le cocher souriant. Souriant. Le roi dit à la reine,
La roue avant gauche. La roue avant gauche. La roue avant gauche. Alors là, tu confonds la droite et la gauche déjà, c'est un mal barré là. La roue avant gauche me donne des soucis. Le cocher rassure. Le cocher rassure le roi. Le roi ! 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 Vive le roi ! Les quatre roues, ouais. Votre carrosse. Sont solides, mon roi. Mon roi. Même la rue avant gauche. Soudain, un grand cri venant des bois. Arrêtez-vous, le cocher. Tire les rênes. Non, j'ai pas dit le cocher tire la reine. Parce que c'est pas commode dans un carrosse de tirer la reine devant le roi. Bon, bref. Le cocher tire la reine et les chevaux ralentissent. Ah non, les chevaux, c'est pas vous. Les roues se bloquent. On est bloqué. Même la roue avant gauche. Le cocher regarde derrière et aperçoit les bandits. Cocher. Oui. Cocher. Oui. Crie le roi. Ce sont des bandits qui en veulent au carrosse. Je vais vous. Je vais vous sauver, mon roi. Répond le cocher. Le cocher frappe les chevaux. Le cheval de droite. Ah oui, oui, oui. Puis le cheval de gauche. T'as vu les deux chevaux? Les deux chevaux. Se fait congé. Accélère. Traînant le carrosse. Ah oui. Grâce au beau cocher. Qu'est-ce qu'il met? La roue avant gauche. Tiens bon. Les trois autres roues aussi. Vous voyez qu'il allait crever. Quel bon cocher. C'est vrai, le tu peux tourner. Le roi et la reine sont secoués dans tous les sens. Secoue-la. Le cocher remarque que le cheval de droite bave. Le cheval de gauche est en sueur. Le carrosse grince valet. Secoue le roi. C'est qui qui est? Et la reine. Le cocher aussi. Le cocher. Encore. Surveille ses arrières. Et le cocher, tu tournes dans l'autre sens. Les bandits. Il n'y a pas la troupouillée des fois. Les bandits ont disparu. Le cocher fait ralentir le carrosse. Doucement. Les roues freinent. Même la roue avant gauche. Mon roi. Le roi. Dit le cocher. Nous avons semé les bandits. La reine, rassurée,
dites au roi, nous avons le meilleur des cochers. Assieds-toi, cocher. Nous devons... Il est bien payé. Il est payé en nature. Nous devrions le nommer super cocher. Le super cocher. Tu as sauvé notre carrosse. Le cocher est ravi. Il félicite. Il félicite son cheval de droite. Qui va toujours. Lui, son cheval de gauche. Et jette un roux. Et jette un œil amusé sur la roue gauche. Le cocher est heureux d'avoir sauvé le roi et la reine et un si beau carrosse. Ah oui, ah oui. Nous remercions donc le roi. Remercions donc la reine. Les roues. Ah oui. Surtout, bien sûr, la roue avant gauche. Les chevaux. Le cheval de droite tout d'abord. Ensuite, sa boule de source, le cheval de gauche. Et surtout, celui qui a fait plus de 30 fois le tour de sa chaise, le cocher. Merci, merci d'avoir participé si gaiement et si gentiment au carrosse. I can't get no satisfaction. And I try. Yeah.
She get big ham, bam-a-lam, we all elbow, bam-a-lam, she got a beat, bam-a-lam, driving it around on the island. Got to do work, it's a rich occupation. Gotta keep moving, it's a tight relation. Be my team, get tight relation. My team keep moving, got to do it like I got some different day move in this monkey face. Took a note, song on his remix. Yes, there's somebody in this room. Yo. Talking about Brazil, Rio de Janeiro. This is Sergio Mendes. She found a zombie somewhere on the island. She did find a zombie. Yes. Thank you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Toujours plus d'électricité. Bon, c'est normal. C'est bon, alors il y a un pour un moment. Les bougies, général, les bougies, les bougies. Les feux d'artifice. Bravo. Très bien soufflé. Buvons à la santé. J'ai les pieds au mur comme un échalas, le grand écart et je crache en casse-pain. Je bois du gros qui tâche, c'est moi l'amour du catch-catch. L'eau dure dans une bagarre, dans le quartier de l'Arsenal avec deux affranchis. J'ai connu sans crier gare, le premier en est mort, l'autre est à l'hôpital. Les flics sont arrivés naturellement, bien après coup tu penses, c'est plus prudent. Ton nom me dit le commissaire Rocard, j'y dis y'a que toi pour pas le savoir. Poigne de fer, un cœur en acier, la gueule en or et les deux pieds tatoués. Je fais les pieds au mur comme un échalas, le grand écart et je crache à casse-pain. Ouais. Bravo. Attends, y'a rien à voir là. Allez. Y'a rien à voir. Je bois du gros qui tâche, c'est moi l'amour du cache-cache. Okay. C'est moi l'amour du cache-cache. Voyez ce gros biscotto coco avec sa taler vache et une paire de pétoraux. J'ai une pointe de fer, un cœur en acier, la gueule en or et les deux pieds tatoués. Je fais les pieds au mur comme un échalas, le grand écart et je crache la casse-pain. Je bois du gros qui tâche, c'est moi l'amour cache-cache. En un prince charmant qui devint le gardien. Et c'est pourquoi depuis les filles du pays chantent toutes les nuits. Attention.
sonnera, que la lune brillera, viens chanter sous ma fenêtre. Oh Seigneur, s'envolera et l'amour viendra peut-être ce soir sous la fenêtre. Reviens gentil au ciel ce soir sous dame brune, j'ai inventé une chanson au clair de la lune, quelques couplets. Si jamais elle l'entend un jour, elle saura que c'est une chanson d'amour pour elle et moi. Je suis la longue dame brune que tu attends. Je suis la longue dame brune et je t'entends. Chante encore au clair de la lune, je viens vers toi. Ta guitare orgue de fortune guide mes pas. Pierrot m'avait prêté sa plume ce matin-là. À ma guitare de fortune, j'ai pris le la. Je me suis pris pour un poète en écrivant les mots qui passaient par ma tête comme le vent. Pierrot t'avait prêté sa plume cette nuit-là à ta guitare de fortune. Tu pris le la et je t'ai pris pour un poète en écoutant les mots qui passaient par ta tête comme le vent. J'ai habillé la dame brune dans mes pensées d'un morceau de voile de brume et de rosée. J'ai fait son lit contre ma peau pour qu'elle soit bien, bien à l'abri et bien au chaud entre mes mains. Habillée de voile de brume et de rosée, je suis la longue dame brune de ta pensée. Chante encore au clair de la lune,
vers toi, à travers les monts et les dunes, j'entends ta voix. Pour une longue dame brune, j'ai inventé une chanson au clair de la lune, quelques couplets. Je sais qu'elle l'entendra un jour, qui sait demain, pour que cette chanson d'amour finisse bien. Bonjour, je suis la dame brune, j'ai tant marché. Bonjour, je suis la dame brune, je t'ai trouvée. Fais-moi place en creux de ton lit, je serai bien, bien au chaud et bien à l'abri, contre terrain. La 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 la.